ma olen pärit sellisest pisikesest kohast nagu Kaiu, mis on paarkümmend kilomeetrit Raplast väljas. Ja meil oli tavaline perekond, aga isa juba oli mul alkohoolik ja tekitas juba abielu alguses perekonnas palju tülisid ja probleeme ja oli vägivaldne mu ema vastu ja kui nad olid 2 aastat olnud abielus ja mina olin juba sündinud, siis nad lahutasid. Pärast vanemate lahutust tuli Arlisel juba väga varajases nooruses nii-öelda täiskasvanuks saada. Kuna ema oli pidevalt tööga hõivatud, pidi poiss hoolitsema noorema venna ja iseenda eest ning täitma majapidamisülesandeid. Kuid pidev omaette olek ja palju vaba aega ning vanemliku järelevalve puudumine tekitasid probleeme, millesse poiss pidevalt sattus. Ma esimest korda murdsin sisse ühte korterisse, et lihtsalt ma ei tea, kus see mõte tuli, aga lihtsalt murdsin korterisse sisse ja mäletan, see tekitas sellist väga huvitavat adrenaliini, see vahelejäämise tunne oli. Ja sealt hakkasid igasugu asjad hakkasid edasi kulgema, olid süütamised ja kahjuks ka teiste enda vanustega ja mõne vanema poisiga koos sai tehtud ka väga sadistlikke asju. Piinasime loomi ja lindusi ja tegelesime juba väiksest peale igasugu kriminaalsustega ja tekitasime väga palju kahju teistele inimestele ja enda vanematele ja ka ma arvan ka nüüd tagantjärgi vaadates enda tulevikule. Kuna ema ei osanud kuidagi probleemset ja sõnakuulmatut poissi aidata ning kasutas vahel ka füüsilist karistamist, mis oli Arlisele nagu haneselga vesi, siis ei vähendanud see tema halvale teele kaldumist. Ja hakkasime varastama tohutult hakkasime sõpradega varastama koolist, igal pool, kus ma nägin, et oli lohakile jäetud või kuskil oli võimalus midagi pihta panna, siis ma tihtipeale kasutasin seda võimalust. Mul tundsin et mul oleks nagu millestki puudus kogu aeg, kuigi ma arvan, et mul oli puudus võib-olla sellest armastusest, mis enda ema armastusest, isa armastusest. Ja vanaema suri, kui ma olin 13 ja kuna ma keeldusin tagasi minema ema juurde, siis ma läksin isa juurde elama, isa elas Hiiumaal. Ja seal asjad läksid veel hullemaks. Hiiumaale isa juurde elama asudes poisi probleemid süvenesid. Tema ellu tuli alkohol ja kuna selle hankimiseks puudus raha, siis algasid poodidesse sissemurdmised ja vargused. Ma olin just öösel üksinda murdmas sisse poodi, mis oli meiega samas majas. Ja üks naabritest kõrval majast tuli ja selle asemel, et ma jooksin ära, aga selle asemel, et joosta ümber maja, nüüd tagantjärele võib-olla tänu jumalale, aga jooksin hoopis koridori, täiesti tupikusse ja sealt saadi mind kätte ja anti isale nagu valiku võimalus, et kas kutsume politsei või sa võtad oma poja ja lahkud temaga siit Hiiumaalt. Hiiumaalt lahkudes asus noormees koos isa ja tema elukaaslasega elama Tallinnasse. Nende tagant hakkas ta samuti varastama, mille tulemusena saadeti Arlis tädi juurde elama. Tädi oli tema eest ka varem hoolitsenud, kui ema oli tööga hõivatud. Ma sattusin sõltuvusse arvutitest, arvutimängudest, enamus raha, mis me saime ja varastasime sõpradega koos. Me kulutasime arvutimängude peale, et me olime nendest sõltuvuses ja tänu sellele pandi mind 2 korda, ühe korra 15-aastasena, ühe korra 16-aastasena ka rehabilitatsioonikeskusesse, et ravida seda sõltuvust ja koolist popi tegemist, aga see eriti ei muutunud midagi. Kõik asjad läksid samamoodi edasi. Siis 18 olin, siis jäin ma esimest korda tõsiselt kodutuks. Mäletan siiamaani seda esimest talve, kus õues oli -25 kraadi
ja pikemat aega ja see trepikoda, kus ma magasin, seal puudus igasugune soojendus ja küte ja ma mäletan, et hommikul ma pidin, kui ma ärkasin, ma pidin 2 tundi kõndima, enne kui ma hakkasin korralikult enda jalgu tundma, nagu aru saama, kuidas nad täpselt töötavad ja tänu sellega ma mäletan, et mõned korrad öösel lasin alla, sest tõusin püsti, et minna kuskile koridorist välja, aga ma lihtsalt ei jõudnud kaugemale, sest läbi külmunud, et keha nagu ei kuulanud mind enam. Tänavaelu andis tõuke alkoholikoguste kasvuks ja esmatutvuseks narkootiliste ainetega. Alustades nii-öelda süütust kanepist ja lõpetades kangemate meelemürkidega, millele järgnes ka hilisem ainetega kaubitsemine. Kodutu kuskil, ma ei teagi, täpselt 3-5 aastat. Ma käisin pidevalt ilusti tööl. Ma töötasin peaaegu 7 aastat ühes samas kohas, aga nad isegi ei teadnud, et ma olin kodutu, sest enamus raha läks mul alkoholi ja narkootikumid alla. Ma tulin ilusti tööle ja siis vabal ajal ma pidutsesin ja jõin öösiti ja nädalavahetusiti ja muidugi olid ka probleemid mingitel hetkedel tööle jõudmisega. Kuigi elu tundus ilus ja mehel oli kõik justkui olemas, sõbrad, raha, peod, töö ja nii edasi, tundis ta ennast siiski tohutu tühjana ja tema elust ei puudunud ka enesetapumõtted ja katsed. Lõikasin veenid, nagu üritasin läbi lõigata, aga see mitte nüüd niimoodi, et ristipidi, aga pikki veeni, aga seal jumal pani käe vahele, et tutikas žilett, mille ma võtsin just pakist välja, see ei lõiganud millegi pärast nii sügavale kui tarvis. Ja mõlemad käed ma kraapisin ja rapsisin läbi, aga midagi nagu ei toimunud. Ja ma mäletan, ma karjusin täiesti kõrist taeva poole, et jumal, miks sa ei lase mul surra? 2017. aastal jõudis Arlis oma eluga nii sügavasse madalseisu, et vaatamata heale töökohale ja korralikule sissetulekule lõpetas ta vaid 4 kuud pärast meeskonnajuhiks saamist kodutuna ja jõi Balti jaama pingil koos teiste saatusekaaslastega odekolonni ning elas varjupaigas. Seda viimast langust peab ta oma elus kõige kiiremaks. Kus ma olin ennast nii ületarvitanud jälle kõigest, ma tundsin, kuidas mu organism hakkab üles ütlema. Ma tundsin, et nüüd on kõik, nüüd ma suren ära, et nüüd on tulnud see hetk. Kuigi ma olin suitsiidne, et tol hetkel ma tundsin, et ma tahan pääseda sellest. Ma tundsin, et ma ei ole valmis. Elu ei lähe minu peost praegu ära minu tingimustel, aga tahab ise ära libiseda. Tol hetkel ma ütlesin, et täiesti, ma mäletan kogu südamest ütlesin, et ma ei taha surra. Ma ei taha surra. Ja ma olin Küllili voodis vasak kõrv vasta patti ja ma kuulsin sellesse kõrva, mis mul vasta patti oli mingi 3 sõna keeles, mida ma polnud elu sees kunagi maa peal kuulnud. Kuna ma räägin mitut keelt ja tean natukene keeltest, siis ma ei olnud sellist veel kuulnud ja ma kuulsin neid sama selgesti, nagu sina praegu kuuled mind. Ja see ütles 3 sõna, aga üks oli meesterahva häälega, siis naisterahva häälega ja siis jälle meesterahva häälega, aga ma ei saanud aru, mida need tähendavad. Ja mulle tuli pähe, siis selle hetkel tuli pähe mõte, et ma peaksin minema rehabilitatsiooni. Ma olin teiste käest küsinud, et kas ma peaks sinna minema lootuse külla. Mulle öeldi, et ära mine, see on mingi hull koht, seal on šamaanid koos ja igasugu trikke tehakse sinuga seal. Aga üks inimene, keda ma pidasin ühiskonnas kõige madalamaks, keda ma olin kogu aeg näinud kuskil juua täis peaga vedelemast ja täis lastuna, see mees oli vahepeal kaineks saanud. Ja see mees oli ainukene, kes ütles mulle, et äkki lähed, võtad see mõne kuu, lähed ära siit kogu sellest jamast. Ja ma mõtlesin, et vau, et nukest tarkust ei ole mitte keegi ütelnud mulle vahepeal siin. Ja otsusingi minna lootuse külla. Ja lootuse külla see, mis mind ees ootas, ma ei oleks seda elu sees arvanud. Ma pole vist maailmas näinud sellist armastust ja hoolivust ja üksteise toetamist inimeste vahel, kui ma nägin seal Lootuse külas. Vaadates Arlise ja paljude teiste tänast elu pärast Lootuse küla programmi läbimist, võime kindlalt väita, et Lootuse küla ei ole mitte ainult paik, kus lootusetud leiavad lootuse ja vabaduse, vaid ka koht, kus inimesed leiavad üksteist. Oma tulevase abikaasaga tutvus mees Lootuse küla partneriprogrammi kaudu.
täna on Arlis õnnelikus abielus ilusa kaaslasega ning koos tänavad ja teenivad nad Jumalat mehe vabanemise ja üksteise leidmise eest Viljandi Valguse koguduses. Ja ikkagi tohutult on mul südamel aidata selliseid inimesi, kes olid samasuguses olukorras, kes kodutud ja ei leia sellest väljapääsu, et see väljapääs on. Ja ma loodan, et kui keegi vaatab seda, kes on olnud sarnases olukorras või ei tea, kuidas sellest sõltuvust välja pääseda, siis ma arvan, et Lootuse küla saab teid tõsiselt aidata. Muidugi Jumal on see, kes seda teeb, nii et ma annan kogu tänu ja au Jumalale. Muidugi ma tänan Märt Vähi tohutult ja tema poega Andrewt, kes rajasid selle Lootuse küla ja muidugi tegevjuhti Raimann Kukke ja kõiki teisi töötajaid, kes seal on, kes on nüüdseks minu väga-väga head sõbrad. Ja meie elud on nüüd omavahel põimunud ja teeme sama tööd. Tänu Jumalale selle kõige eest. Ja edaspidi üritan aidata nii palju inimesi, kui saan ja kasutada neid põhimõtteid, mis mulle seal Lootuse külas õpetati ja käia Jumala sõna järgi.